أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 23 tarík, 11 mac, 2025. Aijja onorár muúntu duiyán ekkán hotá loiyaré házir óiyi. Foóila cúrur mazé ziyán Aikkaf asé, Aikkafor mazé de asé militari kaunsilor torfóttun de asé becá becí hámla ókkol, becá becí bum ókkol maredde, ziínor mazé Mog bagi ókkol asé buli hoói hoiyaré, ziínor mazé Mog bagi ókkol lukai táikke héen hoiyaré de asé sék ókkol goríyaré, militari kaunsilor torfóttun de asé Mog bagi ókkolor uore zobordos bum ókkol marer, becá becí larái ókkol soler héen hoiyaré kessú ekkán bídiyo banaiyé, híyanor babote onoráre kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé Arkan de asé Mongluwar de Bosidongor mazé ziín Arkanor mozlum musolmanore de asé Mog bagi ókkole, zalem bagi ókkole de asé decóttun niyalai di félaiye 2024or mazé kessú manúic accíl híinore. Ar de asé hom cóngkok manúic bosobas goré de, hom manúic bosobas goré de héndilla musolman ókkol ar dhoilla dhoilla koum ókkol asé, híinore de asé Mog bagi ókkole hítarare de asé kessú dhoilla dhoilla decóttun de asé racon ókkol, UNHCR or torfóttun de asé racon ókkol, háiddo ókkol dito de, híinore de asé Mog bagi ókkole tíya gorá félaiye, stop gorí di félaiye, híyanor zoriya de asé ziín Arkanor mazé musolman ókkol asé, Mongdu Bosidongor mazé ar Mog ókkol, ar Sakma ókkol asé, Murum ókkol asé, híinottún de asé solafira goittí, ar de asé háiti loti de asé becá becí hoctó óigiyoi hoódde híinor babote kessú hotá hoiyúm. Hás gorí Mongdur mazé, Bosidongor mazé de asé duwá NGO modot goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorér. Uggúa de asé HDCO, híba de asé Rohingya koumore ar dhoilla dhoilla ziín Bormar mazé bosobas goré de manúic ókkol asé, hítarare de asé modot goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorér héndilla zana zar. Ziín de asé ARSAr mujahidine de asé Mog bagiyóre goto macor mazé maijjé de asé, híinor kessú biçi fuaindor fotó ókkol aniyaré, oinno pablik ókkol, Mog bagir fuain ókkolor fotó aniyaré, hítarare de asé muúntu hoó badde hondilla héen hoilé Mog bagi ókkole itarar de asé zamaire, itarar baf maare de asé mari félaiye, ziín ARSA asé, musolmanor guruf ókkol asé, híine héen hoiyaré hoó badde dehá zar bola zuri. Kintu de asé eén hoiyaré nohór, ziín Mog bagi ókkol asé, Mog bagire ARSA maijjé de héen nohór. Awam pablik ókkolore duk dama gorí há de héndilla maincóre maijjé de héen hoiyaré de asé misá zútha elzam ókkol ARSAr mujahidin ókkolor uore lagadde dehá zar ziín Mog bagi ókkol asé híinor midiya ókkole. Toi hás gorí aró de asé Arkanor mazé din bodin de asé ARSAr mujahidin báiyainde de asé ziín zalem bagi asé, ziín de asé musolmanor ducmon asé, Rohingya koumore de asé kotol goijjíl de, Rohingya koumor mosjid madrasa ókkol furai di félail de, híinor bodola loibolla buliyaré ziín mujahidin ókkol giyé híinor bodnam ókkol niyalaibolla buliyaré, híinor hosúri ókkol niyalaibolla buliyaré, ziín Mog bagi ókkol asé, ducmon ókkol asé, híine becá becí propaganda ókkol, misá zútha elzam ókkol lagadde dehá zar, híin de asé farot dóile onorá no fúniba buli añára acá gorí. Te aró de asé Bangladecor refuji kemor mazé hókkani robbani ulamaye keram ókkole din bodin de asé Rohingya koumore jihador boyan ókkol, ettefak ettehad óiyaré de asé Arkanor mazé goliyaré jihad goríbolla buliyaré Rohingya koumore buzádde híinor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé ziín Aikkafor mazé de asé militari kaunsilor torfóttun de asé ziín Mog bagi ókkol asé híinore de asé becá becí hámla ókkol goijjé, héçe de asé becá becí Mog bagi ókkol nuksan óiye, ar de asé ziín awam pablik ókkol asé, sibiliyan ókkol asé, híinottún de asé solti filti de asé becí hoctó ókkol óigiyoi. Hás gorí de asé becá becí ziín Mog farar mazé asé, híinor mazé de asé Mog bagi ókkolore zaga der, sáhara der, héen hoiyaré de asé sék gorí baade militarir torfóttun hámla salaiye héen hoór. Te hás gorí ziín Aikkafor elakar mazé añára Rohingya koum asó, bosobas goré de musolman koum asó, onorá de asé kafer ókkolor asé úciyar táiba, onorálla de asé Allar hañsé añára sob somoi dua gorí, Allah pake zeno onoráre suida hefazotor sáñte raké. Te hás gorí de asé din bodin de asé militari kaunsilor torfóttun Mog bagi ókkolor de asé zobordos hámla ókkol salar. Héçe de asé militarir hámlar zoriya becá becí awam pablik ókkole yó hoctó far, tará de asé gáil ódde héndilla dehá zar. Hás gorí de asé Rohingya koum Arkanor mazé ziín bosobas goré de asó, híin tará úciyaror sáñte táiba, seftir sáñte táiba, hás gorí de asé Allare cúri no diba. Hás gorí ziín Mongduwar de Bosidongor mazé duwá NGO ókkole modot goríbo hoiyé de asé, NGO híine de asé becá becí sék gorónor fore ziín Mongdur mazé Bosidongor mazé manúic ókkol asé, hítara becá becí hoctor mazé, ocánti perecanir mazé asé de híyan lof faiyé. Hétolla buliyaré de asé ziín modot ókkol, háiddo ókkol dibolla buliyaré becí kucíc ókkol gorér hoódde héndilla dehá zar. Aró ziín Mog bagi ókkol asé, híine de asé stop dibolla buliyaré, híinore de asé NGO ókkol híinore rukíbolla buliyaré becá becí kucíc gorér hoódde héndilla lekké de dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor mazé yó de asé musolman ókkole háiti loti becí hoctó ókkol far, becá becí hom musolman asé Arkanor mazé. Híinolla yó Allar hañsé dua goríyum. Aró onoráttu añára ekkán acá gorí, onorá farot dóile Arkanor mazé ziín mujahidin ókkole Rohingya koumor hókolla buliyaré ham gorér de asé, hítarare onorá support goríba buli, hítarare onorá modot goríba buli añára acá gorí. Te aró ziín Bangladecor refuji kemor mazé de asé ulamaye keram ókkole ziín ettefak óibolla buliyaré Rohingya koumore de asé becá becí hítara kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorér, ar dhoilla dhoilla zagar mazé de asé tará híjrot goríyaré Rohingya koumoré ettefak óibolla buliyaré, yahá tok ke tará nizor thiañ hóros goríyaré de asé, Rohingya koumoré de asé ettefak goríbolla buliyaré beca beci kucíc ókkol gorér. Allah pake de asé taráre fottí ekkán cizottún de asé hefazot gorók. Allah pake tarár biyaram aramoré de asé cefaye kamela ajela nosib formok. Zin ulamaye keram ókkol asé Rohingya koumolla báfa sinta goródde, híinoré de asé Allaye háyatoré barai dók, dua goríba. Hás gorí de asé añárar koumor bútore ARSA asé, RSO asé, Islami Mahaz asé, ARA asé, ze bái ennin asé, zin nam dóijji, hé bái ennin ettefak óiyaré, ettehad óiyaré de asé Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor hókolla, Arkanor mazé Islamoré kaim goríbolla, Arkanor zaga zaga de asé kolimar potokaré uraibólla buliyaré ham goríba buli añára acá gorí. Allah pake añáráreyo, onoráreyo, fottí ekzonoré de asé Arkanor zobinot zaiyaré de asé jihad gorí faribólla kobul gorók. Aró de asé zin beca beci añárar Rohingya koumor bútore fitna fosad ódde Bangladecor refugee kemor mazé, Allah pake híinottún hefazot gorók. Hás gorí añárar Rohingya koum zin dalal ókkolor átor mazé, zin de asé dhahait ókkolor átor mazé, hostor mazé, zulumor mazé asé. Hás gorí de asé Rohingya báiyain, onorá zeçé asó, héçe de asé úñciyaror sáñte, seftir sáñte táiba, zin dalal ókkol asé, híinor fáñdot no foribá. Ar de asé añárar koumor bútore zendilla niki boro ekkán fitna asé, zoutok buli hoiyaré, yíanoré Allar waste onorá morotfuaindor bafma ókkole bondo goríba buli acá gorí. Zoutokor zoriya de asé añárar Rohingya koumor maa boinain de asé beca beci beporda beháiyar mazé zargói, maiyafuaindor de asé hóor di no farer. Te añárar Rohingya koume de asé Arkanor zobinottún de asé cúde gairor hóor gín loiyaré aiyaré Bangladecor maincé añára sahara di, alhamdulillah, tarár zobinor mazé añára así, dua háito farir, loito farir, ebadot gorí farir, Allar mate mate tákiyum, Allar hañsé sob somoi dua gorí, nizor wotonor mazé zoldittú zoldi zaibolla buliyaré kucíc goríyum fottí ekzone. Te hás gorí de asé Allah pake añárar koumoré zoutok ziyán fitna asé, híyanottún de asé hefazot gorók. Añár hotá eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.